dengan perahu kecil ini, guys, gelombangnya. Sama loyo. Habis tenaga tu.